Ingon daway, kaya kami nga inuwi kakabsat nga makipagmay sa kanda kayo. Tas damit nga padayawan niyo kakabsat nga sa ni espiritu nga mga ipay lagi sa mga pagadalan tungkol may sa kanda tayo kalagi nga gundaway. Kada kami nga umay nga mangipay ti kanto akas parang sabimet dagiti bagbagini kun basta kakabsat nga malingan tayo. Kung natalusan niyo dagiti boses niyo kakabsat ta medyo napalatan niya.